sé am a ríist do Cúil na Bliana. Cúig Cúil díag sa fel agus san amáint. Ciucha a co is fear, is fuatsa a há sé. David and Sean Powter. As Clishton to Matty Taylor shots it to Cúil agus Cadémar Cúil. A Kirking pass Clishton's on Powter Seachtain Taylor agus shits Orkinnon a pass Clish the Garden son agus fake. Co Untuk is the Yamshik Taylor spas to Hayden son. Enda Smith a dul a ruhar da hénig sos Clíháin hall na parke gan an stad leis há sé lastig dum stua nó was mod un shanna stua há sé nas ge ríist scótige spásige cadí an sé bros gomáin so í shall fanna pound agus well báid a pachta co fe sé tásta leis sin couple tasa úntaach isteachn son agus chiachna sé go díalar fad í breí se leisteach sin ártas nó a ros gomáin. Duncan. Cúil Bára fósadal. Duncan fósadal. Chance it's our Cúil Bára. Le Cúilden hits gohan sin. Ach doscail rudí ó sa cara amach an sé dul trí. Questions on fed cossin. Ach sár Craig. Le Cúil Bára í hálí. Cadí Duncan. The Dulles over and Clark counts on number 3, Benny will chance Cúil Ella, Cúil over 3 and counts on Ishal. Agus tá Cúil over 3 ag Peter Duggan. Caith Credit é Seogan Risha. Does ein Cúilín Atra. Ag Ashairi Lazarus an taig na Clárínig. Agus I go mór Harnashans an Cleha. Duggan le Cúil over 3. A block on Jethro Adam English going to start Cúil Bára Chatlamach English for the talon glóte ag Adam English Nira Barry Hogan is soulish in Críoch Alling piece of tríocht a sin agus piece of saoliota ag Adam English Alling ar fad. Aaron Gillan and Cossentor Falcon, Yiga British Stocker and Cúiltá Jeshin so Gillan falls at Dulligan and counts on Nada Hegatera. Two Sklorver ag Limnican so Oberle Janavige a Keshton so fe Cossin Corky. Ca do vóta TG Cahar.ie